Kenapa tidak ada suara? Karena kita tidak sendiri. Mereka di mana? Di mana-mana dan menunggu. Jejaknya melingkar. Ya, Untuk menyerang? tidak. Untuk memastikan kita tidak pergi. Itu bukan binatang. Tidak. Lalu apa? Penjaga. Bajol, itu suaramu? Jangan jawab! Bajol, sini. Apa itu? Bukan ancaman, Lalu, aturan. ini tempatnya. Mereka datang. Jangan bicara! Katanya, makhluk itu ada di sini. Api! Api! Bajol, mereka membangunkan sesuatu. Matikan apinya, sudah terlambat. Tanah, bergerak. Bajol, aku tak bisa bergerak. Jangan lari, hutan sudah bangun. Mereka banyak. Ya, Apa yang mereka mau? bukan kita. Mereka mau keputusan. Mereka banyak. Ya, Apa yang mereka mau? bukan kita. Mereka mau keputusan.